Alright, nkubura mukyaba kutonda Kitara TV mebale muno akasumi kano kenyina amawara gira shomwe n'omusajja muri shomwe aba muri webale muno hona halo kalo kutonda mnyamusiza mbaganiza za Bunyoro abanyakuli kambuseri mu mahanga gembaganiza kwenda kuba nyine basimani bagamba nti mebale muno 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 kubaga ni mutuhondera kiro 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 kya kasatu antekanza tujalike tuli kiro kiro tuli muruga rwa Hoima. Yes, of course tukwenda kukorera mukando mukatale ka Central Market tukenge abantu abaikali abakutunda ebyokulya, abakutunda ebyokunywa, abakutunda biki abali mukatale kano ka Hoima ebintu bikurubata bitabigenda bita. Of course tukwenda kuba nimba ijukizaho kye kujya kino kya Mpenkoni abakuteka mensimbi okusaya Mpenkoni gitoza maduka gona gakutunda ebyokunywa no gyetungira in the special way. Of course Mpenkoni muruga rwa Hoima okusagiha mwa Edmond hali okusogetungira yo. Of course na maduka gondi gona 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 jagaja kuba gakutunda ebyokunywa. Of course nandi ntaka nze takajima jira kuba ndi basomera ahanda lokusogia katika logyagiha nka Kagadi, Pachwa, Mabale nja kuba nimbasomeraho ebikale byembaganiza hali okusobora no kugenda okaiha Mpenkoni. Of course obukuba okuhona tusenseire okuhona tusenseire nekyokunywa ekya Mpenkoni. Of course bokuta nogenze ekyokunywa kirungi ekitajja kurumya omutwe, ekitajja kuhangova, ekitajja kuba you know kuran nikikukora kubi nikikurumi wetungire Mpenkoni. Ndeka just tugende tutaye mukatale kano ka Central Market tubazemu n'abantu abakule mu kishoka kino tukenge ebintu omulingo byemereire otarugante kanisa. Singa amanyire ekiro kyange kyokufa buli kinkwenda nyandikirire wegonzo tagafiire kyaroho tagabaire kufa wawe mukozi wawe n'omukazi wawe ebona nobaraga wegonzo tagafiire no kyaroho tagabaire kufa. My fresh bad man na Kaliba Sinex boys tubawa Kitara TV daily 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 tutugiosa gitege nanyowe ngitega subscribinga olikinge sharinge hona halokali okomentinge Kitara TV Kaura boys titurugao kwat amabara gao Yanga Kid. Yanga Kid. Yeah. Baitu buli lwenkolera hano akatale nkusangaho. Iya bwake. Tinga kusangaho. Ukansangaho nawo nkabaho nababona. Nabamwa kapera katwizire ni Tokyo. Bagati bagenzi babandi balinka. Mbaba wa ruguru awo. Okagamba mutundaki? Just tutunda obutunguru, biringanya green pepper nkebyo, bukabeji buno mukatale utahamu no bukaroti. Kiro kintu okumpa mwa kapera. Chali bwire buno oyereze nabwo nkakuha. Kampe mwa kapera. Yo, nze nakula mwana nze nga nkyali muto, magezi kuva buto mwana gagajja bashwa wuliriza mwana leera kyembawa gano magezi matono nti ze gambawe bampita Yanga Kid wensomera gwe tomanyi magezi mwana nakula ate nga nkyali muto wuliriza bino nti yo bya Museveni bitunyumiza ate era no mukubonabona nze sikitya kyenjogera ate no nkikakasa bino bya gavumenti ate bya bufuzi nze Yanga Kid kyenjogera ate mukiwulira ate nsaba mwana ate mumpulire mpulira mwana ate obulwadde bwe bukambwe obwa COVID mwana bwavaawo ate kino mwana empeka tebazijewo oba tukole tutya mwana tuli bakufa nze Yanga Kid apulira mwana kiwulire mwana empeka tera nomuza akugula mbuno ogenda Kenya mwana tera gyozisanga mune empeke mwana naziwulire nga bazogerako kyekyo kitegedde mukama wange bweyagala nkwongera n'okwongera naawe. Baitu obizina obihandikira nka just nnyo okulwa okubyandika nkaba nimbyandika mwana kaba nyina kyali wange nakaba nayenda ate okagamba obiproducingira nka just mwana tikagendaga mu studio baitu tukagendaga mu studio tikagendaga mu studio baitu kaba nyina kyali wange kaba nimbihandika mwana narazo omunigo muka kwendo otunula hala kamera ogambe ogambe niwe Yanga Kid bwaraba haliyo omuntu akusa kuteka musento katuki ekizina akuyaije tunura kamera hali ninyowe Yanga Kid akwenda kunteka akasente oba promotion yona ebizina bya promotion byona mbitera hanu NMTN kahangura bagamba talent ogine talent ngina kuba nanka MTN kahangura Baby Wine nahangura nanka Pepsi nahangura buli kimu kyona nabana hona hati banzo otwema akapera ka Kitara TV ka Kitara TV naye okeneze nkakuha katuherezemu betu ngenda kaiya bwire buno kabere katali ubwongo bwange sha bano ntila n'abasanze bano bakitala TV n'abasanze wuliriza mwana atera bitukwatako wetuba nabo mwana ate batunyumiza wuliriza wembasanze atera ku katale batuwaddemu mwana ate ne tucamuka Kamera TV atera ne tusangayo Kitala TV bamwe muli ludda wa wuliriza byenjogera ate nobo bikakasa ze Yanga Kid Kitala TV nkolera oba takimanyi mwana nze mbawamu atasobola alikizo mbawamu sikozesa bikuwa bambeera tontya mali tobikozesa mbikozesa bayita omwika tingukozesa. kukozesa kikenga. Banzo ompemu ne ya mpenkoni nkwongera ofune na bubiri abatu kamuka kumara. Nayo bubiri nja kwawo kyali wanga kusibira obutungulu ali. Basi mpampe ya mpenkoni. Iyo kwende ya penkoni. Kyo abantu bagambe mpenkoni nikeke kunyeke kusinga. Mu Ruganda mu Runyoro. Kakutereko na kenda kenda suki. Penkoni kurugira nka. Penkoni bagikolera mu Uganda. Kyegegwa. Penkoni. Yo. Yanga kid. Yanga kid kembasazeko mwana kampenkoni kanako kunywa mwana katukuba ne tutatamira kubanga nkiraba temuli angova wokanywa bambozuku kabulungi mu mirimu gyo ate era ne kakuwesa bulungi wotuuke waka mwana ate n'osumagira sikusumagira koko bokoye wokanywa mwana ebirowoozo ebyokukola obifuna mwana totabuzibiriza wuliriza byeŋŋamba peko ne tukolera akokunywa nakakala naye kacamukidde simanyi bakakuba ate sikangova bano bennyini basose era olukalangako nabadde wali mwana era nembala ze yanga kidi byeso beso biwulira penkoni banzo ngambire nanka nanka Burundi esangibwa mu nsiki Burundi mwana Burundi esangibwa olugire Rwanda esangibwa mu nsiki side za Rwanda okwo niho esangibwa olugire Kisoro Kisoro olugire Kisoro mazima go mu Rwanga tinsa baitu mpenkono gikolereire kwata kangi kuongere egendi wa Chelsea sawa plan baitu musana kanugokya bakotagenda okawomuramu uko gwina kuba mabara gawe Paul Kato byo bikurubata bita Kato bigenda bitionka ulikiro bakuzara nka kanena nkumba kuno kanena nkumba kanena nkumba kafoka town ya mani era kaba kibira ramukya abantu bawo ndamukiza boda boda man Steven nga vice chairman na chairman wetu wa stage Samson. Burundi esangibwa mu nsiki Rwanda. Rwanda. Rwanda karosi be kurungi kwenda genda mukatale hano mami osibirota mami mbanyenda kuguraho muyembe sawa binu biki miyembe eyengerera inka eri mundu omu zine zenge nesize tezengede bulungi niwo kubita bino nkubitwara munda ubitwara muno ninya bahimbe minanka emigugu nkwane mpenkuni okole no okole nonywa amabara gawo tumukunde Aban tumukunde Aban tumukunde Aban Aban ramuki abantu babo basatu abe bwenkora nabo wano abo kwenda bona ndamusisa tata ne mama ne baganda bange banzo ngambire Burundi esangibwa mu nsiki Burundi aho mbasitegedde aho mbasitegedde tumanyire munsi ye Sahara esangibwa Sahara Burundi esangibwa mu nsiki Uganda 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 Karose totansimire kwa mpenkoni neyanziza ati nywaho ofune n'amaani ohimbe kurungi wa Emirates muragenda mu Champions tugenzere mpaka sawa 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 mpira gwa di mpira yego amabara gawo ambara banyata bya Ruhanga Simon bakweta bya Ruhanga Simon yego ramukiya nayo okora na stage ramukiya abantu bawo nkuramukiya abantu bona bakatale stage nkuramukiyaho aba boda boda bona mu Uganda yona nibagamba tukole na amani kandi tusevinge nikwe netwe tusobole okweberera niyo message okubaha niyo message mbahaire egyo bakuzaranka nyobanzara Fort Potro oli wa Fort aba Fort kutabara mukizi aba Fort bona mbatumireho ningamba nti mukole na amani naitwe tuliyo ntukura esayina tugaruka banzo ngambire rwa nanka Burundi esangibwa mu nsiki Burundi esangibwa mu nsiki Burundi esangibwa Burundi nkesangibwa sebo senior sawa sawa ogamboti yakatale okura mulimo nyo tunda enchu mukatale munda tunda enchu kuli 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 kuno abenchu kuli enchu biro binu kuziyanka enchu tiyale kalibati kyonka ekyabuzire mukatitu ati biro binu mukuziyaganka Kampala nabaleta na Kampala muzihe eza Victoria eza Victoria ne za Albert ziresinga za Albert nura muno kusinga Victoria iwo muki nyondi mugungu mugungu mururu oli mugungu mururu era muki abana bakwa mugi banange baramukize inywena baramukiri baramukire hoi hoi amoto usheke udane mitonam kare tutiyo kelwa kai angilongo nyinga ukumu alora soko sendo market bati bakuzaranka Nyo banzara Buseruka. Buseruka kunu kunu. Nanka Burundi esangibwa mu nsiki. Burundi. Burundi Burundi? Esangibwa mu nsiki. Burundi. Esangibwa side gwa Rwanda okwo. No esangibwa. Sawa. Okugura okuruga kugura obugora. Ego. Ego. Kirungi muno nogura nakatunguro katairemu. Nakatuzi. Nakatuzi. Kirungi muno. Ati ogenda nka. Yawo ngaruka yo mpaka mulimo gwange. Mba mukinjage. Mba mukinjage. Ate bajuwahire enyama omwawo wabagulira obugora. Nikyo kyenyini. Ramuki abakinjagi bagenzi bawe. Abakinjagi bagenzi bange bona mbaramukiza. Iyo oli nanka ya paka. Paka opposite na Sona Pharmacy. Aloro yo pharmacy buye uno akabale ga bucha. Banzo ngambire Burundi esangibwa mu nsiki. Burundi? Okumayisa ihanga oba? Anti Burundi esangibwa nka esangibwa mu nsiki. Enyuma ya Rwanda. Enyuma ya Rwanda. Enyuma ya Rwanda. Ono nwakukopeseze. Sawa sawa. Sawa sawa. Kiri kiri. Iyo mukatalo okura mulimo. Mr. tukutunda nanka enjagi. Nkwempe enkoni nkwaire empenkoni. Webale muno. Sawa sawa. Abantu bawo. Nkuramuchawo sister wange. Aikarano Kigorobia. Yo wa Kigorobia? Ego. Naiwe. Baba kutabaramuke mu rwa kwa mugi. Kwa. Oli muki. Ndimufumbira. Ndimufumbira. Karamana mufumbira. Baito okulire kuno. Kulira nkakulira kyankwanzi. Orunyoro kurukenga orufumbiro kurukenga. Orunyoro kurukenga kandi orufumbira nindukenga. Ramuki bafumbira bagenzi bawe murufumbira. Nkuramutsa ndikuramutsa mama na data. Ngaramutsa na ndungutse chairman ndungutse. Bose ndabaramukije gisoda aho ngaho. Iyo ruga hano genda tokwenda ko banzo ngambire Burundi esangibwa nka. Burundi? Esangibwa mu nsiki. Munsiki? Burundi. Esangibwa muno mu Uganda muno muno. Uganda muno. Karosi bekuru. Mukaikuru okutunda biki? Dino okutunda ki? Nkutunda gwamani gekisajja. Ngaruka ya nintunda nintunda nogwakuleka omwenge. Nagwo gukuleka omwenge. Nagwo gulo. Abantu bete bajje bakusagike. Muruhanga kuna kwetanga bankudu. Omwenge nagwo guba gubi totunga. Gwo gukora omwenge. Aikala nokunga n'omukazi n'omuteeka mu genda nogenda genda. Ati gunu nugwo agamani gekisajja guli. Ogwo amani gekisajja nguno. Niko ku. Akabazo ninde nkuolekie. Amani gekisajja nugwo nugwo nukaka kan. Niko kan. Nakan. Kandi gunu ogwa kahungura gwo omutwe nogwa amaino nugwo gundo gwa amaino kuli amaino. Okuru amaino. Na mbaite okukuleko omwenge. Ogwakuleko omwenge nugwogwo nkukilikira tutita mukanu konka nukotuwala. Omwenge nabata kyale makulu. Tagaruka kunywa omwenge naguhura abantu bamuhamagara namugamba gera kuzinduka maiso genda nduka. Mukaikuru oyine enamba y'essimu. Oyine essimu. Abantu abakuba nibenda emibazi yawe nibakusanga. Baitu mananu. Abakuba nibenda kujja nibenda emibazi yawe bakusanga. Enamba nyanyi nayo. Gisome. Ogihandike. Ogisome ala TV bagiwule. Mananu. Ndundi nyanyizire n'essimu. Esimu togina? Ero. Ero. Ati kale banzo ojagitozo gingambire ramuki abantu bawo. Kuramukyo. Abantu baye bona. Ati nkwenda. Toyina bayijukura bokura. Ba. Toyina mali. Kale kankuleke. Ate namba turagitunga tuta. Nyonda akugambira nzaleka nyonda lera baguza bakujja gura hani. Bajja kujja gura. Ogwo mukaikuru aina embazi yona amani gekisajja gakora biki byona. Yona agine. Mukaikuru sibirota. Gwebale. Tokwenda. How are you? I'm fine. What are you doing in the market? Nothing. Nothing? Toyina mulimu gukura mu mukatale? Ina just kintu kindesere. Oresere ki? Bankoleseze nko wa boda. Bankoleseze nko wa boda. Orugire nko. Orugire nko. Kiryatete. Kiryatete kuno. Kiryatete abadio. Ramuki aba kiryatete. Mbaramukizo bona bachali bange bwire buno ambali bakundora bwire buno. Bagambura Akitara TV. Bwire buno nda Akitara TV. Amabara gange bwire buno nyali nete Nicholas bwire buno. Nabanywani bange bona mbaramukize bwire buno. Ambali bakali hona. Bwire buno. Mbasimire kya musana kirungi kya rwebagyo. Baikale kurungi. Mukazi. Omukazi bwire buno tinyina baitu ndi mu plani z'okuswera. Abakota tungo omukazi alina itwe. Abakota tungo omukazi. Mukazi bwire buno tukyayeyiya bwire buno eri mbira yabawo. Baitu okwendeza omukazi akusana ati. Mukazi okwendeza akusana ati. Nyakwendeza omukazi nanyo akumanya embeera yange. Atali mukazi mugaiga muno. Niwakuba ali mukazi ali munaku baita itwena tukimanyire buli muntu ainake aine enaku yayo. Kandi nka tribe okwendeze nka tribe ki? Sabo mukamunyoro rundi munyankole. Ando muganda. Muganda wa. Muganda wa. Abo muganda bakota kumwenda. Abaganda. Ba. Nyonda kutugambe nyo omusayi gwange. Ndabasime ba. Abaganda. Nanka Burundi esangibwa mu nsiki. Burundi? Mu nsiki. Esangibwa mu nsiki. Burundi esangibwa mu Africa. Esangibwa mu nsiki. Mu nsiki. Eri mu East Africa. East Africa. Karosi be kurungi. Ono mpereza yempenkoni. Onkojo kunywa. Oterwa. Leta bubiri, leta bubiri akamuka kuatana. Eki nikyo ekyokunywa ekiro kaire kane kikunyuma. Mukakoro sibiroti emiyembe ke nenyirira munene. Yenkumi ibiri ibiri buli kumwe. Kampala. Ene emiyembe ruka Kampala. Nijja wino. Ukimanyisa oba okundupa? Ati nkudupa. Kakimpunirize kuruga mu site kaija mu kiyaba. Aramukiya banywani bamukani babo. Iba kuzara nka. Ngogoma. Ngogoma. Amabara gawe. Kyali Kampa Jennifer. Jennifer aramukiya bangogoma. Nkuramukiya bangoma enywena, nkuramukiya mama wange na Kirija Jose. Nkuramukiya abaana bange bona aboruganda rwange bona mwikale n'obusinge. Banzo ngambire nanka Burundi esangibwa mu nsiki. Bwani kuba. Esangibwa mu nsiki Burundi. Muhoima. Muhoima. Muhoima karosi be kurungi. Kandamuki hono owe nanka owe dodo. Leka nkutundire omukaikuru. Kanyikale anu nkutundire. Boko butunda zinga zinga obugora. Osibirota. Wezire kuhagira kugura kagora bana kanaka na kadodo. Amabara gawe. Olina tosakore motalina musibire muta. Mwebale kukora. Amabara gawe. Baitu kiroke na mukatale halinyizire kamuta kwenda kubaza na nyo. Kiki ekiroho. Timukakozere sente kiki. Oba ngende mbe enyama niba barabaza na nyo osibirota. Osibirota. Wizire okora mukatale oba wizire kugura. Wanyonyizire kunyizire kugura. Amabara gawe. Kunihira habati. Kunihira habati. Kunihira habati bakuzara nka. Rwamulinda. Ramukiyaho bokubabolekera omuka. Ha, komgurusi Sam kaho helisi Rwamulinda. Na chairman Majigere. Na byabasajja Michael. Yakusajja boko boko mumwanyo. Bona ba Rwamulinda Karongo. Na Isingoma Joshua. Katokwezi. N'abandi bona abataka ba Rwamulinda. Burundi esangibwa mu nsiki. Rwamulinda. Burundi esangibwa mu nsiki. Hai Burundi. Banzo linde. Wama banzo linde. Burundi esangibwa mu nsiki. Mu nsiki Rwanda, Rwanda Burundi. Nesangibwa. Kalosi bekuru. Kambazeho nabenyama. Abakinjagi musibire muta. Tuli wagwana. Kanu ninyi hana abembuzi. Nite tutasingira kutera omutindo togule. Kiro yesente zingahe? Ekilo tutagumukana naye eyembuzi. Tukaina magendo kaina masajju gaini. Ezo zibazirire omunyo gwa kibiro. Muziya kibiro zino? Alali no tuzisubura. Muki abakinjagi bagenzi bawo. Abakinjagi mbabongera mulo. Abantu bona mwina kumfollowing. Bamfollowing enka. Mbaha TikTok. Hey. Oba gokuhona mbawo. Biba byaswaga man. Maswaga. Anti obikenga. Batuka jaira ka Uganda. Aka Uganda kaina kuba omulo. Banzo nga Burundi eri esangibwa mu nsiki. Burundi. Burundi esangibwa mu nsiki. Mu nsiki. Burundi is. Kalosi bekuru. O Rasta. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ube kinanga kiabusa. Sawa sawa. Sawa. Amabara gawe. Amabara mba musiguzi ya face omukinjagi. Naye oli mukinjagi hano. Mba mu munyama muno heyi. Enyama baitu kiro yezinga. Kiro yembusi gumuka nana yente gumukichweka. Timukagisaraga. Ya gambe kyengera kutemba butemba kusikira ebisoro bakubiseera muno. Ya ebisoro babisazire naiwe. Ba. Ebisoro babisazire. Bukeire bwize bakwongera bongere emihendo hali tukusubura. Ramuki abakinjagi bagenzi bawe. Abakinjagi atayi bange bona hali mukalimba ramukize. Kandi mwebale kwekamba okutoza ebisoro n'amaani niko kola savingira abantu kula batungira ekyokulya. Buli bagambaga bakinjagi mu ibente. Wewe. Kandi oragamba ote mukyaro walikabayo omuntu omu akulya embwa kyaro kyono kifora bakifora kiri kyembwa. Abakinjagi bakyaro buyambo ko bibabaza babazaho kandi amukyo mukaikuru ono. Mukaikuru sibirota. Amabara gawe. Nenya tugonza Agnes. Webale kunyirira tugonza Agnes. Ah nyonyi karao no muramba bali gusanga nigunyirira. Bali gusanga nigutematema. Mukatale bikuru batabita. Bintu bitiyo. Binu byona niyo kutunda watermelon binu byona. Byona byange no omunyo. Baje bangula omunyo gwa kibiro gutamba endwaire nyingi muno. Bagambira oli ha mudaraki. Nda mudaraki 18. Akatala ukamanyire nka mamenjo. Ntunda fresh beans, cowpeas, onions, tomatoes na sea salt. Era mukiyawo bakasitoma bawe nabolekera omuka. Abakasitoma bange bo nali bakali. Nkubara mukiyaho. Ono baramukize. Kandi nimbagonza muno we bale kumpagira no kumpa akasente. Ngani ndamukiyaho musajja wange omurungi munasi mwamosi. Ayankomere mu baingi. Ramukiyaho no mukabaro. Timugira. Aliyo. Ntahanyo omubwati. Ukarugira nka Mparangasi. Mparangasi nuho murogira abasajja. Muno. Hey. Banzo ngambire nanka Burundi esangibwa munsiki. Tingimanyire ntasoma. Burundi togimanyire? Mukago. Ibo kuba notegeze eri munsiki. Kanimanyire. Tokenga. Kale osibe kurungi. Iyo kutunda biki bino? Kutunda katungurucumu. Katungurucumu. Bunu mubusubura nka. Bunu tubusubura mu kibuga. Nimumuleta kuno? Ntuleta kuno tambuza amasindi nanka n'ahandi okuhona. Mwine emotoka obundi ogenda nosubura. Baitu itwe tusinga kutemba boda oba nka taxi. Novuga boda nogenda Kampala? Ningenda ninchapa mpora mpora mu magezi. Nomanya byakweyiye ebyaitu abatembeye. Ramukiyaho. Nochikenga. Batembeye mulingo mukakukolera mukakusubura obutunguru cumu. Ntusubura katunguru cumu olusi n'ebitundu balenka ebyo. Nabyo binu. Nabyo ntubeereza ntutambuza mpora mpora. Amukyo mulingo mukora. Ati ndamukya abatembeye bagenzi bange bona. Nimbakulisa n'emirimo beyongere kukora baitu nyonde mwana wa Kienjojo. Oli wa Kienjojo hano hano? Ya. Saidi za Nyarukoma. Nyarukoma. Nyarukoma kuba orabire Katoke. Nobo orabe Katoke ate waruga mu Kienjojo district Kamwenge road. Nanka Kamwenge. Kamwenge road ya. Ate no ingora kidudu. Iyo nanka Burundi esangibwa nka munsiki. Burundi. Burundi kaliri nkihanga. Karosibe kurungi. Mwasiba muta. Mukaikuru akulya akulya mukaikuru konolya kurungi. Bakuteka mu center abayijukuru osibirota. Nkulebere notema amazina. Mukaikuru osibirota nyizira akaire kenyini kokulya. Kiramu kiramu. Amabara gawo. Bara abakasajja abakazi bombutaleka nimulya kurungi sente muzine. Sente zaha. Sente muzine. Sente bintu. Oli sangire nali enyama, ola kulya enkoko, iwe okulya naiwe enkoko. Yanyo ndya nkoko. Ogirya. Ate ogirora. Oli wanka. Nyondi omukatale. Nanti bakuzara nka. Ali harayira haiya. Nka betayi bata. Betayi bata. Mparaho. Mparo hano hano. Ramukiya haba mparo. Abamparo bona mbaramukize. Kandi abana bayijukuru. Ino mwijukuru. Tukatunge mwijukuru. Abayijukuru bona baliyo nabo. Mbanyagamba tukatungire ati wano mukatale okutunda biki. Omukatale nkutunda ebiyimba, mbabi, bugora, buli kimu kyona kiroho. Kura budarasini. Byona biroho. Byona biroho. Karosibe kurungi. Osibirota. Ona akora nkaha. Owenjagi. Osibirota. Jatukuguze enjagi. Nkonde za white. Leka ate ezo 10 zinga. Ezo 10 zikuba zinga. Nyamundekere nyine yo. Nkwenda mukomera muzinga hangu. Nkumwongeramu. Zino zona zo 10. Kutakusera. Agambira kwenda zikwera zonka. Tumuongereho. Kanu kali hai kujunda tumuongereho. Kamuongezeho kanu just kamukonka. Baro bone muringo nkurwanirire bakuongeze. Ndeka. Nkurwanirire bakuongeze. Sente tokimanyire ikabura. Hati zino zino zine kota ziguzire halone za green. Mukaikuru sibirota. Kuma mwento ito. Runo ndono rosibirota. Nsibire kurungi. Amabara gawe. Amabara gange banyita Stella Birungi. Ati hano kutunda biki binu binu biki binu. Ogwo gweta omugobe. Guno mugobe. Mwina no guseiro. Guseiro togwina. Guseiro tinyina gonyina ogubisi. Bakuzara nka. Banzara Buhimba Kigali. Ramukiya haba Buhimba oko Kigali. Babahire na university Buhimba oko. Baramukiye. Ati mbanjetekanize kubaramuki. Ah! Nankai toina abakwenda onu wa give us amabara gawe. Ori mzee yarate. Mzee ari kurungi ari. Omale mugambe Julius wa Kitara TV amuramukize akwenda ije yamuha akasente. Okay. Ata munywani wange moize gula nanka. Kwenda keda. Ramukiye omulingo mukora give us awo. Akasema baye tukubaramucha mwena mwebare kutuhagira. Baitu nywena mukoramu mutabakiga. Abakora menye na mutabakiga. Ibona abakiga. Hey. Karosi ibe kurungi. Enriye zinga. Ye bitano. Kota kusiba. Ati zino zona zigule, zimuguleho. Ze bitano bizonka. Ze zona zitwale. Oba gura ibiri. Twara ibiri. Twara ibiri. Twara ibiri. Twara ya kabiri. Ojo oja gigaboba. Musiki musagike. Amabara gawe. Kobugabe sana. Wobugabe. Kobugabe sana. Kutasokota kutakusoma. Ambe just turugira ya Easter break. Mutandike kuruga asoma genda Easter. Ramukiya osomera nka. Somera St Cyprian. St Cyprian baramukiye. Baramukizo. Baliyo kurungi. Kurungi. Burundi esangibwa nka. Burundi esangibwa nka. Burundi esangibwa munsi. Oh, tinkumanya. Tinkumanya. Okumanya. Karosi ibe kurungi. Mukaikuro sibirota. Ojwaire Vipers Bunyoro tuhagira Kitale FC. Ojwaire Vipers oli muhyekera waitu yu. Tokimaye Bunyoro tuhagira Kitale FC. Bunyoro tuhagira Kitale FC. Mukaikuru. We. Abaki notuli amoru. Kandi oli Munyoro. Ntawa Vipers. Ite tuyina kwagira Kitale FC. Kandi tujja kubateera. Mujja kuteera bara. Inywa aba Vipers. Aba Vipers bakusana ndi. No tuhiyekera. Ninye tugaruza abayi tujja kubasinga. Ati musobora. Abakota bagira Kitale FC. Mumpe t-shirt. Njagikuleetera. Ujagireta? Njagireta mudara hano namba zinga. Namba 45. Ono la Kitara TV. Gendo gireta. Njagikuleetera amabara gawo. Amabara banyeta Kemigisa. Kemigisa. Tunda biki? Mizabibu. Mizabibu eno. Benu mugiha nka. Emizabibu bagireta abalimi. Abalimi bagireta. Tubasubura. Ndamukiya abakasoma bawo nabo muka. Abakasoma bange. Ndamukiya abakasoma bange bona bampagira guro muzabibu. Kuguro katakulika jungu, ipapali na buli kimu kyona. Akatakulika rungi ako kakunura ka Kenya kagumire. Nibo buno bwa Kenya. Bwa Kenya. Hey. Sana buli burungi tinka buli yawo. Toka buli yawo gojjo ngulewo. Yakujja nkugulewo. Owuro bunuzi bwa Burundi esangibwa mu nsi. Burundi, Rwanda. Nesangibwa. Karosi be kurungi. Baitu ona bakota mutiza ugaya ya Kitale FC ni akajwara. Ali Bunyoro kwagira Vipers mali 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 abakimuta mu binanka. Tali Munyoro nkanyowe nyonde Munyoro nkumakiye nko. Abakazi abamukatale mu kulya kurungi. Ate bihima nayo nkulya kurungi. Nkoko. Erinka. Nkoko niyo kulya. Nkoko. Yeah. Okutegeza Kitale ja kusamba eta kiro kino. Kiro kiro ja kusamba kurungi. Suwa wenu. Yo oli wanka. Nyo. Bakuzara nka. Banzara Kigorobya. Kigorobya. Ndo mwana kwa mugi. Abantu baramukiye mu rugungu. Akanti ndi wagamba nti ndo olulimi okyokaniza lwa Kigorobya. Tokurumanya. Okaza ni ndo manya kyonka tukantali ntali olulimi olwo. Kalera mukiyawo bomanyire mu lulimi lwawo. Olulimi lwange. Nkuramukiya abakozi batayi bange mukatale muno bonna. Mbagonze kiro kiro. Nyondo watermelon. Zino muzibazisubura nka. Tusubura honna ambere zikaba tukusangayo. Bakira kuziha nka mu district ki? Nka ya Masindi. Masindi aho no baziri. Na Kiryandongo na Masaka. Banzo ngambire nanka Burundi esangibwa mu nsiki. Burundi? Rwanda. Nesangibwa. Mukaikuro sibirota. Iwo oli wa bino okupimira mu kiro okupima obangaro amaiso nigo okupimisa. No mu kiro mpimiramu no maiso. Munzani guli. Munzani tukira kusiba iguru hali. Oli wa Vipers. Eh. Eh, ramukiya abantu bawe. Nkuramukiya abantu bange bakalya buhire. Bakyala buhira. Eh, bom Central Market, bomukyaro olinza Kigarama. Bona mbatumire. N'omusajja wawe muramukiyewo. Eh, n'omusajja wange omwati. Ayebale kurolera. Ayebale kundolera kundi. Maye bagamba abakazi bomukatale timwenda kuswerwa. Kwaswerwa ira tulina n'empeta. Kandi n'okusweza tukusweza. Oswezere n'okusweza. Eh. Ramukiyawo n'omukabaro. Mukaiba nyoti imuina. Aliyo. Nkuramukiyawo abaana bange. Mukabaro muramukiye. Mukaiba nyoti aliyo. Iwe okarugira nka. Nyonkutungu omunyenka. Toyina mukabaro? Ate owempeta nabamuteekawo ni. Bakubateekawo ga. Ba wange tasobola. Orawa murogera omusajja. Bano mbapasita bire mukurogerayo ganuko mukuhura. Omusajja wange ali pastor. Ali pastor? Eh. Eh, yes, mu kanisa ki? Kanisa ki? Eh, anointing. Anointed. Niye yakunu kunu kinubi. Ali akutwala eitabiri ya branch. Kalo munda mukize. Omugambe Julius wa Kitara TV amura mukize. Osibirota. Oli kurungi okusubura enyanya. Okugura ozire kugura okusoka kutunda. Ngutunda. Kutunda. Webale kunyirira. Webale kusiima. Kazi nayo okora mukatale. Abakazi bomutale mu kunyirira. Webale kusiima. Ndamukiya abakasitoma bawe. Ndamukizo ohuli wa radio ki. Nani wa Kitara TV. Okay. Hey. Tinkagihulirizaga. Ndamuke bakasitoma bange bona bampagira. Abaruga heru wa Central Market nkabakiriya tete. Nakiriya tete barugayi? Barugayi ni bajana atuhagira. Gwakunwa hakadamu n'abaneiba bange boko rusembe. Ori wa rusembe kuno? Nambe mumbagonza muno. Bairu no musajja muramukiye. Ntumirona abaana bange. No musajja? Hamwe na pastor wange mwenda muno. Pastor ki? Wa New Life. New Life niyeraha. New Life Healing Center Pastor Balikenda Patrick. Niyo nkurenga kugitekereza Enyuma wa St James. Enyuma ya St James oko. Eh, kazina kyakakushingira kedini. Kankira muno kwenda. Kale kazina aka obakabaka David King akagamba omugisa gubambeho okinga dirisani gurabanka hamukamo. Eh, ngukinkya kengere. Kasindike bakasitoma bange bona. Hamwe n'abaana bange. N'abatakwenda basabire sara. Babule gamba n'abanyanzigwa tutubende. Nyotingira munyanzugolo munyanzuga nga tasitani. Eh, Burundi sangiba munsi. Entoke. Burundi sangiba munsi. Burundi? Sangiba munsi. Temanyire nyawo binyebere. Bikwebere. Eh, karosibe kurungi. Inya abenyanya. Mukuzi live waya live waya. Mukuzi hankazi. Mumusiri oku. Ruwero? No muzisubwi. Eh. Hey. Amabara. Leta yangushi. Amabara gawo. Kimujongo Stewart. Kimujongo. Stewart original. Ndamukiya mulingo mukora munyanya. Eh, ndamwezeho Johnson Tiziwere ifo mukaliga ifo. Aliwo mukaliga kuno? Eh, ifo aho. Eh, chali wangalia aho mama Ian aroha asimu Harriet nkubara mukize nawe. Eh, kirofasa aroha ifo mukatara. Kandi baisana bagamba enyanya mu kuzisera. Eh, enyanya. Nyanya zizito kuiro n'ezindi zikutahire muhali. Ati ezo rukumi zikubanka zinga. Ah. Bwana nibagenda baguruka ah. Baitu zikuba nti toyina zonka. Ina. Kimansa buli nyanya rwe class egyo naiwe brain brain ogirora naiwe class. Bibiri mali nuko mukutunda. Eh, kitu nicyo kiyenyini atogwesere buntu ko class. Banzo ngambire. Nanka Burundi sangirwa munsi. Burundi. Sangirwa munsi. Egyo Burundi rahiru kandi iri hano. Munsi yanti. Segenyebere mukata ito gali mananu nyomanye bya munywani wange Kimujongo nibyo manyire. Kimujongo. Uwo mukaliga. Niwo gambe uwo mukaliga. Kitale FC. Wanji. Osibirota. Kurungi. Webale kunyirira. Mbabazi za Mukama. Mbabazi za Mukama. Bikurubata bita. Bikurubata kurungi. Iyo nayo okutunda okutunda biki? Niyo okutunda awo nyanya miyembe vakedo butakuli bujongo nanasi. Byona byona. Byona. Namukiya bakasitoma bawo. Bakasitoma bange bona mbaramukizeho abampagira nibampa akasente. Niyo bamfuire kekindi. Mukama abaho mugisa nibaindaga Kandi kungura. omusajja. Bona mbaramukize n'abaana bange. Omusajja muramuke kurungi. Omusajja nyowe wenyini kale timwina wenyonyo n'abaana bange bonka. Beta abasajja abakazi bomutaleka mutakuswera. Abasajja tibali bangu bazibu. Nanye musakwa muli bazibu. Tibanguhira abasajja mazima gani. Nanye musakwa muli bazibu. Abasajja nibo bazibu ite tukusigaza abaana baitu. Nibagenda kwe. Ne nibagenda kwe. Aye togambe. Nanka Burundi okusangibwa mu nsiki. Burundi esangwa mu Rwanda. Nesangwa. Kale osiibe kurungi. Baita abakazi bomubutale timukuswerwa habwaki? Mukaikuru. Abaka abakazi bomubutale batakuswerwa. Tibali boona ngu tibakuswerwa. Aba? Tibali boona. Iwe ina. Nyina. Era mukiya omusajja wange. Ndunda mulamukia sabutandora, sabutampura, aukubali haraire. Iwe timuramukia. Omunyoro wange nkuramukize muno ona aloka ali nkwenda muno. Baita akabunga. Akabungo muka. Akandi officially married. Oye mpeterinka. Kugaende officially married akaija omuka ebintu bakabirya batuswera kurungi. Ete mpeta kantagiro. Tingire batu nkugebuka. Kiserekaga no nanka. Ojja mukatale. Tingisereka. Iyo kutunda enyanya. Kutunda enyanya no kutakula bijungu. Burundi esangibwa mu nsiki. Enki? Burundi esangibwa mu nsiki. Burundi? Esangibwa mu nsiki. Esangibwa Burundi. Esangibwa. Eri mu Afrika. Kale osibe kurungi. Osibirota. Kurungi. Webale kuchapa. Yego naye webale. Amabara gawe. Banyita Katusime Emanuela. Katusime Emanuela. Mwikazi wanka. Warukoge. Koge. Mukyaba Rukogo. Kuramukya omunyoro wange iromba wikirefu. Mugonza munaboki. Oli kana kana kamumanyire n'empako. Araba mwina oruganda. Nankai empako ya musajja wabandi ogikakagimanya uta. Nyowa manka muhaboki byatenyi niwa bimanyi. Buhulire. Kalo sibe kurungi. Kanda mukyo brown. Osibirota. Webale kuchapa. Ego naye webale. Bikurubata bita. Bikurubata kurungi na kizibu. Kutunda enyanya, kutunda obutunguru, watermelon, cabbage, nanansi. Ndamukiya abantu. Ndamukiza onyango mogo mukatala aho, nyaramukiya Zahara, nyaramukiya Hatenyi, aboli Silvia, aboli Kunihira, nawe nyamuramukiyaho. Tibakumara? Bakyaliyo. Kale babiri bonga. Babiri bonga. Rita mukatala na umuramukiza omunywani wange. Nawe mwenda muno. Hamuna yesiga wayogo. Nawe mwenda muno. Nanka Burundi esangibwa mu nsiki. Tingimanyire ya. Burundi togimanyire? Karosibe kurungi. Mwebala baikaini batunda ntekanza tujalika Kitara TV amabara Julius Kyomuhendo musajja muliso muha mbaraganizege nkwenda kuba nimbasomera ali tukusa kusanga ekyokunywa kyaitu kine kyampenkoni juka enteekaniza tujalike etekebwamu ensimbi abampenkoni ekyokunywa ekiroho ekitakusa kurumya omutwe ekitajja kuhahangova ekyokunywa ekinamani gekisaija ekyokunywa ekirungi muno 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 muno. So nkwenda kusomeraho enamba z'essimu bwokuba oli Kagadi ekyokunywa kyaitu kyampenkoni kisange mwa Sarongo, mwa Paulo, mwa Tegeka na mwa Manda and Family Enterprise, bwokuba Pachwa kisange mwa Sesanga, bwokuba Mabale kisange mwa Ratibu, no mwa Nalongo, omukichanga kisange mwa Malevu, mwa Munyankole, katikalo kisange mwa Madeize, bwokuba murugwa rwa hoimo gende makinubyaho mwa Edmondi ojja kuba nokyetungira ekyokunywa ekyampenkoni. Leka mberekereze, leka twitane utekane mutekanze zinda Kitara TV. All you need to do inakuba no subscribing, oteba kutusubscribingira channel yaitu of course ososoda tutungege notification zona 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 zona. Kala bakaze mukatale mbarone mwina smartphones musubscribinga Kitara TV. Entekanze no mujja kwerore saha ibiri za rwebagyo, mugende murole mugule data mwerole. Muhulire iyo utebo kwerora. Yes, mwebale muno, leka tutetane ntekanze zindi zindi zona zona. Kitara Girls, Kitara Girls baita abantu bagihara na wewe. Ebigambo by'abantu ekiererezi nentekanze zindi zona zona zona. Julius Kyomuhendo omusajja omuliso mwiha bamuli anuko mbaira ntekanze tujalike mubai. Kitara TV kwegesa kumanyisa.